Eia dinga phalou Pakai gong ponte. Ikhat Israel a Ubeni Khongsai a upa chanu Hatneilam chun hen. Nang tu chun hoitah in kakihet chu la. Chule chun ihet le le ti kit. Seile chun ihet le le ta. Video jong kan sem in tin na. Ama isopinu Hatneilam le aloite ho chun, ipi ham, Israel a pat na 40,000 an thot u chu. Ahi chu hung lhung in. Chan dina chu video khat kasem na chu namun ve le chun jong le. Ama chun seile chun ihet jing le he ti. Quarter a chomkhat. Kahet. Het chu na. Kum khat kaum e ti ham, kum keh kaum e ti ham. Hello, tu la. Israel a pa hung uva um chu la. Oh. Tara e. Quarter a chu. Uben um lai na. Quarter a chu ipi kum keh kha ti ha. Sot tho chu na. Ajipa chu Israel ho hi a na. Chu. Eiho khankho kahetsah nom jeh a kan pui e ti chu la. Nai ti ti ne. Nama chun ama le loi ho ti di ham. Insung mi ho chun an gel khom uva 40,000 le kijen na dinga chu na. An thot. Ahi chu hung lhung in tin le. Nang jong namu nom diu na. Sum ahung lhun tol hon a, nang jong namu nom diu ahi a chu. Kahung a le kan vetsah ahi, ka upa hi. Tulai hi gym kichim tabang a um dan. Ai, tua hi sum hi ginchat lou beh ti khat na hi na. Lakh khat ho nai ta chu, 90,000 le ti ho chu na. Lakh khat ho ti di ta chu, imu mong mong hi lakh khat val di ta chu, ti chu, einin test ibol na hoi pi hoi kikai doi le, 90,000 le ti ho chu um hi chu. Kasei khel lou le ipi, tua jong khat le min sum hin thot le na. Avat jong le kati na hi, avat ne ti jong le min in pe hon na ve ta. Mi ngailut ichan chu tulai ta hi. Chu kagel a hi, district a bol ding khat na. Aban teng le private na jong bol thei a um ta chu. Private na chu khat vei chia chu doctor sei khu le chun, 50,000 kiging u ahi ti chu. 50,000 kiging ding chu chipat ta chu sum jong inei beh lou na. Sum jong ina lhom ja chu kei chu kalung chiap thim in tin. Nga le, ta OPD a ilut kit le na heo. Tapa pum sot na hung sot kit ding, saijat hung hi kit dam. Ahile tu chun kagel dan a chu process chu che pan hen lang. Kiat ding chun um pan jeng le chun na. Min jong, sum avat jong le min in pe hon na ve ta. Mi ngailut ichan a. Na le, kum keh lang a ding, kum ja, lhai ja lam khat a ding a hi mi um sa he ti chu sei chu kei kom. Ahile tua chu Monday jing thai nia khu, OPD a chu ticket iga din ding inga pan ding chu. Saijat hung kinga dem na. Check up iche ding ahilou le na vei sit toh na. Ta che le le ding. A government a hi mi jong a care hoilou ti ho jong asei jong na. A di chu thakhat hi nama jong le. Private hi le mun a care na jong achom. Chule kagel a hi kiti le. Thil dang dang hi le pha di ana heo. Lol kiti hi, ipi ham mo gel khat thei a kagel hi tin na. Ahi thei le private na mo lut di tam ti jong hi na. Kalunggel um chu ipi na gel em. Ole government a chu nga tei. Sum vang chu inei ta chu lungneo hih ta. Pathen jal a mi nam miten an tu khom a na. Ikibolna ding lhingset di chu. Chule, tua jong Pathen in phasah le min ikibol pat hon ahile na, sum lut ho jong chu mi report kipe jing hi a YouTube a. Avat jong le ta, min an pe kit thei chu le na. Tia chu, neh le chah chu akidam le, Pathen in ngol a ikoi di ham e. Atu tua igel thupi pen na lol boh chu. Private na a dam ti jong hi kalunga kagel hi chu. Comment kala khom le, amaho chun district a ta district a process sao ding chu kagel le. Na naonu jong khun district a at dia ti. Lol hin tin heo danger kasa a chu na. Aman jong phat ta a. Ama private na phat ta a pa toh na. Government a chu nokhat le kibong mo jep khat ham. Ti kalunggel u. Nang lunggel pi ham na. Ahi be. Kiat long, private na kiti long le, chu a di hi ana, tu tu ana. Kei chu, Health card hong khu kijang thei lou ta chu. Private na na. Health card ho ijah thei le pha kati chu. Oh, government na na. Acha process sao le jong le na. Health card kiman thei na lut te na ti le chun na. I lut thei. Ahivang a chong sot ding pa chu ka gel le ka ngap lou na. Khat kibol popo le na. OPD an chun sot ham sot lou ding ham na. Ati le. Monday a chun OPD a kiti ding phot le na. A sot di le, private na um thei chu. Jing thai ni le chun. Kimupi phat phat tin na. Chu. Nang gel jong chu hoi. Hiti chu hile, OPD a chun ka ding tin na. Ticket la phat le amaho toh chun kihou tin. Eini jong Pathen lungset a taona toh thua. Chi hitin mi het khat jong hi a chu. Tao thei chan in kei jong hung tao in ka tin na. Chu. Kimupi tin Monday le chun kimupi phat phat tin. Ichan gei am ti chu na. Nei jui kihou lhahna ta chu ta chu comment a kilah le lunggel ngan an sem mo a chu le khot ka ga phon ji thu ya na. Tua hi keini tah ka kimuto hon ahin tua hi, hiti kisei le khat nai pon na. Keini Oja Pu Janglal ama i u pau, i sopi pau in asei banga chu hung chal ding. Chule amuna um toh nahon nan ga sei u chu kibang lou ding ahi. Tua hi, OPD ticket ka la hon a ka vet hon le. Ya he nam. Ai, mi ding behseh in private na jo le, private na bol jing uvin. Upai, upai na um he ti le, dinmun chu kiven tin. Ta kholanga kihei te. Ahinla, i lungset lhona doctor pa chun. Hinge, veu tin, agan na thei chun hin bol nange. Hitin bol u te an ti kha jong le, health card man na thei a chu pha. Ti chu keini kihou lhahna hin na. Pha hin sa chi uvin lang tin nan ti mu vinge. Hiti chu hin tin. Ta hi Monday le OPD to ding. OPD a ticket ga la ding, doctor toh kimuto ding, ichan gei a chu, amano a, eiho chu imasat thei uvam ti hi. Kei jong hi, ka dam le YouTube a hi kan phondoh nai lou vang a hi, gampam ka potna ding khat jong um ahin. Hiche gampam ka pot ding ho jong hi ka gel le, ajo khat hung kitoh khat ding o ti hi, ima jouse, flight ticket ho gei a kila chai, ana hitan khat vei lha lampi a chu. Hiche kin gon ding ana kihe lou jeh a chu, mun dang khat na che ding kana kigon khat ana um ahin. Chu jong chu hin, hiche masanga chu adoh tei ding ti chu kei jong. Doctor pa chu request bol in kating. Ahipoi. Ahithei le chan in ti khat chu sei in kating. Hia chu ka ucha hon a kahung tao hon a. Aman jong ahipoi e. Na jona na, na diu le tan sei te le. Ka kihou nau chun an pu a. Chia chu hoilam ka jot diu ham ti chu hin. Monday le kichih ding hi. Monday le nga be ding ham. OPD a chu nga tari ding ham, ipi ding ham ti chu kichih ding ahin. Na, ichan gei chan a nga uvin lang. Atuna, i sopi pau a lol hi Mercy le ahin na. Mercy in ama dinga jong nom lou. Chi le vale na mi het khat jong kihi. Cha min boh le luna imu jong nom lou e. Nga chu amin kitalna kei khat hi. Ahung kilah doh teng le namu talou diu hin Pathen in ve ahin. Hiche hi sum le pai hi um jong le sopite ho. Ima jouse a hi Pakai apan angai in. Pakai panna lou jouse hi mo hi ji ahin. Hichun tuni chan hin Pakai Pathen ilah uva kingailutna na pang in. Hiti chun kingailutna jal uvin cheng khat cheng ni nan sep khom un. 100 200 inei sun ho, ise khom ho chu tua hi kijen thei dinga hung um ahin. Hia hin, thengtah a sei in, lol ahi jeh hin ka kiphatlam na chan aum ji e, keima jan le ka kigel ji le na. Eu khat le o kati ka kiphatlam na chan um ahi jeh in, hiche hi sum go hilou ding ahi in, taona a hapan a ipan diu, ama jong taona a hapan a pang ahin na, kei jong taonan ka jui in, nangho jouse jong taonan geldoh son kit u hitin, akibol a damsel a, ilunggel ingaito ho sanga hoijo phajo a, Pakai hung kisuh loupi a damthengna nei theina ding hi, taona ngaichat jong hi avel vel in kan phonpeh in, tuhin sei ding chun, henge sum le pai chu hinpe tahih uvin ti chu hithei lou ahin, hichun, sum le pai jong ipeh diu chu hinama jongle tuhin, operation bol ding kham chu vang um ahitan. Tua avat chu, tua ima ban uva operation ahung kibol ding pa hi vat ibat u ahitan. Hia hi Pakai hung kisuh loupi a, hitia chu ilunggel ngaito sanga hoijo phajo a operation achelhah ding pa hi. Hiche hi lungtup a inei uva taona idel diu ti chu hintin. Comment ho kasim le, lasa ho hi atahbeh a, kagenthei uvin na. Kasei ji ma bangin, mau hin nagenthei ding ahi kiti hi. Hiche ji hi tam, ipi ti tam chu kahepon. Chuin, i sopi pau Kakai Kipgen na. Ama jong nasatah in WhatsApp lah dunga athusei ho chu gel lai le. Kipasal sah hih un, Pathen in nan jep teng ule, koi pasal thu um poi. Lupna jal khona na um teng ule, na dou jou lou diu ahi. Tin khangdong ho atilkhou khou jing. Hiche jong hi mabana chun tua hi choplop chopphai a khat abana ta chu ti thei lou ding ahin. Pathen jal a i kilungkhatna ho keinin jong tun ka mu hon in. I nam mipi ten hijat pi i dondoh ho hi ka kipapi in, chule mabana jong Oja Pu Kakai ama hi mipha jong ahin. Keiho hi, kei hi bu hi tang aphalou, ka la sah khompi, ka na kivoppi ho hi aphalou beh jong ka hepoi. Kei chu aphamo pen ka hi di dan ahin. Chungleng ti ding ahi tan, Oja Pu Janglal ahin, Oja Pu Kakai ho jong ei sanga senior ahin. Amaho jong mabana lunggel ngaito jong ana nei nalai ding ihiuvin. Hichun Oja Pu Kakai jong hi gavil o, ahilou ama chunga jong pan hin la o natiuvin. Ka kipah in, ni tahsan uva, chule pan la dinga ni tip u jong. Kei jong Pathen in koni ja het nam hiche ho dinga hi hung damdoh kit ka hi jong na. Hichun ama chungchang thu jong hi nasei u chu ka lunga hin ka ku in, ama vang tutu dinmun chu hithei lou ding ahi. Ajeh chu ama jong Pathen in damna na pen tin, tua i boipiu, Sir Janglal ama i boipiu hi damthengna nei a check up hung che a, ama jong tun vang a o soh tai i ti teng ule, Pathen i thangvah khom uva, jona kin khat i nei chai teng u chule na, i teng chule, ol tah a Oja Pu Kakai jong chu i kimupi kit uva na. Chulang le mi ulal jong ana melse talou ding hi a. Ama jong hi hung vah lele theng te na kho le. Ka ni hon a, Oi Pu Kakai koma chu gamla hi, Kangpokpi lang a um hi lam mai. Kangpokpi lang gamla hi, khu hung khan in tin, lampi hung nop lang le kei car jong che thei tave ta. Hiche lang phat le, akhoh le keini jong hi kahung vah lele hon jong kihel. Ahi ti jong chu um nalai in, hichun na comment ho kasim jing in kakitilkhou ve. Hichu hin khatvei chu sum le pai dinmun neokhat an pha pouvin ti chu ka unu in kipah behseh a, nang kaboipi a kipana jal a, acha khat eithapi na. Acha khat eihonpi a. Hiche kahung na a chu, mi khat chun comment ahin bol a, sum le pai chu chun mang hih uvin ahin ti le, mi jan hung khat in ahou set uvin tin, kakikhel dan dan hi tuchan a hi, nanaonu hin thao athun in nalai uve. Nanga dinga, nadamna dinga min sum nan thot chu hoi a, kin kati ahi na, Pathen jal in, nangho ngailut kachang in, kajinu Kimin thil ajoh le, bedspread ajoh hin tin, kangkal akhui hijong le, nachohpeh uvin ahile, kati, kei jong akham kham in thao thunna ding hin tin, kimanchahna ding hi jong la kanei nai. Chulai a Oja Pu Janglal dinga sum nan thot u chu iti kin, hitia chu kaman dem kati le. Chuchu ahi na, nang dinga hi, lunglut tah le, ahilou le, ngailutna nei tah a, inam miten jong khut alhan ahi talhon a. Kei jong hi kiphat lam pumpum a, taona toh thua na sum hi kachin ahin. Amount ho jong hoitah in, YouTube a kape in, nahung kijen le, nahung damtheng a, eiho jong Pathen michen sunga ithangvah diu chu, kei jong ngah jinga um kahin. Hichun, hiche chungchang a hi, isei bang uva Pathen in akisuh loupi a, damsel le bitkeicha jona um theina ding hi, taona avel vel a kahin phonpeh hin tin, kakipah in tuni hin ka u toh kakimuto in ama jong hi, kijen dinga um le, ahung hoi cheh cheh in, ahung dal cheh cheh. Hiti chu hin tin, damsel a ikimuto kit kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai le jan tin mangpha.